programang Lakas. Ini ang programa na mataon ng impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa panagos niyato na paglakbay. Lakaw, maghiras, digdig sa DZGB. Na taon na biyaya. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Oras na po ang programang Lakaw Maghiras sa DCGB ngayon pong aldaw na Miyerkules. May mga pinagdidebosyonan kamong mga santo? May mga pinagdidebosyonan kamo na mga santa? Anla at kansi O sisay man po sa indong pinagpaborito na mga santo santa gatos na na gusto indong arugon an sa indang naginibuhan kan sinda po nabubuhay pa o maging inspirasyon kan sa tuyang buhay. Di ba? Kadakol kitang mga santo asin mga santa sa tuya tabi na simbahang Katolika. Ano po ang kuwang kaiyan? Ano ang kontribusyon kan sa tuyang buhay asin po kita bilang mga Katoliko? simbag Ano po ang importante na na papel kan mga santo isantas na ayan sa tuyang buhay asin sa tuyang simbahan? nadulog ni sa kina Yan pong hapon, mga tugang pag-iistoryahan po at ang devotion para sa mga santo o santa. Devotion to saints. sa tanda Malay mo, ikang nagdadangog ngunyan, tabi, sa mga maabot na aldaw after how many years, sa lambang pwede kang maging santo o posible kitang maging santo o santa, di ba? And mga, yan baga, mga tugang, may importante na nakukuhaan mga sendang mga buhay-buhay, nakaka-inspirar po sa tuyang mga sadiri. kagu Yan po sa tuyang focus kan sa tuyang discussion mo niya na hapon with Monsignor Crispin Bernardes. sa taon na Monsignor Chris, maray na hapon po. Kumusta ka po? Maray na hapon sa imo Henry, maray na hapon sa Induga Boss na nagsusubaybay sa tuya, digdi sa programa Lakaw Maghiras. Yes. Asin siringani sa imong introduksyon, Opo. ang sa tuyang programa ngunyang kadagusan kan sa tuyang pinagtukar kan sarong simana. Aha. Nasimbagan ang pangapudan sa kabanalan Yes. susog sa dogmatic constitution of the church kan Second Vatican Council. Asin ngunya na hapon, Opo. ang partikular na pagsimbag na sa tuyang aadalan iyong pagdibusyon sa mga santos asin mga santas na sa tuyang minimitbit sa tuyang katolikong kristyanong pagtubod. Yes. So, siguro panginot muna, ano daw partner na Henry Opo. kung midbit mo si San Henry? Diring na ako, ano daw kung midbit kaso- mo si San Crispin? Kaso hapon ba yun? O kaso the other day, feast day ni Saint Henry. Tama tabi, Monsignor Chris? Taigwa ko kinababasa kaso hapon na information about Saint Henry. Ano? Kung sabihin pala, may santo talagang Henry. Mhm. Sige daw tabi, Mons. Ano ang... Kaya, Oho. maabot kita dyan sa pagmidbid kan mga tawong iyan. ha? Yes. Oh. Pero may Panganing, santo man tabi, Mons, kung na... mamidbidan ta itong San Henry ito, Aha. anong dahil man imposible na umabot man ang panahon na may San Henry Maceder. Di ba? Kaya iyan ang pupunan tangon niya na hapon. Oho. Oh. Sige daw tabi, Mons, ano. Primero, just an introductory sa discussion ta po. Ano po ang papel kan mga santo isantang ini sa satuyang buhay muna bilang mga Katoliko? Okay. Ano ang sa indang papel Mhm. na tabangan kita na ang grasya ning mahal na Diyos mapasatuya. Iyo. Kadakulaon sindang gabay, Opo. dakulaon nakatabang ta, tangani mas lalong maging Diyos noon
ang dalagan o ang lakaw kan sa tuyang buhay. Aha. Kaya ang enot na dapat ang girumdumon sa pagdebosyon sa mga santos asin santas ni Diyos. Aha. Na kita nakikisumaro yaong kita sa pakipagkomunyon sa sainda. Tangani nalugod pa man Aha. itaw sa tuya ang tabang nakaipuhan ta na Yes. masimbagan ta ining pangapudan sa kabanalan. Mhm. Ini minatao sa tuya Henry asin mga tugang Opo. ning pagirumdom kang tulong kabtang kan sa tuyang simbahan. Aha. May tulong kabtang. Yes. Enot kita itong mga inaapudtang militante. Militante bako ta nakikiiwal Oho. o pakiwalong. Opo. Militante tayaong kita sa kinaban nakikipaglaban sa kapangyarihan kang kasalan Wow. kang kadikluman. Kaya inaapod na militant church Opo. kita. Mhm. Saro kitang kabtang. Yes. Ang ikaduhang kabtang itong mga tugang ta na nainot na sa tuya maghali digdi sa kinaban alagad yan tinatabangan ning Dios linilinigan Mhm. ang ani umabot an oras na sinda magmuraway duman sa kalangitan. Yes. Ining inaapod tang mga tugang na yaon sa purgatorio. Oho. Mhm. Ang purgatorio mga tugang bako man ini impyerno. Oho. Purgatorio, Oho. purga. Opo. O sabiyon linilinigan itong mga nainot na sa tuya tanganing umabot na duman sa kabilugan kampanuga nin Dios na iyon sa iyang kahadian. Yes. Iyon inaaputang church suffering or church in purgation. Iyon. Iyan ikaduhang kabtang. Opo. Mhm. Ang ikatulo, iyon na ining aadalan tangon dyan na hapon, Oho. itong inaaputang simbahan na triumphante. Triumphant Sabihin Church. kan triumphante, Mhm. nanggana na sa pakilaban Mhm. kang kapangyarihan ning kadikluman, Aha. kapangyarihan na kinabanon, kapangyarihan ning kasalan. Mm. Nagmumuraway na sa kalangitan. Aha, Yun aha. ang inaapod na mga santos asin santas ni Diyos. Oh. Asin dahil tasinda ng gana na, victorious. Kaya tinda makakatabang sa tuya, nan sa tuyang buhay, maging kasimbagan ang pangapudang kaining dogmatic constitution on Yes. the church, Mhm. manungod sa kabanalan. Opo. Kaya, digdi sa tuyang pag-adal, sabi mo nga ni Kasubago, Opo. Henry, Yes. na mamitbidan talugod ang mga santos, kung ano ang sa indang papel, kung ano ang sa indang misyon para Yes. sa tuya. Yes. Kaya, Mhm. sa satuyang pag-adal ngunya na hapon, Mhm. lilinigon ta, papakarhayon ta, Yan. itong mga salatang practices, Correct. itong mga baluktot niya itong pagkasabot kung Opo. ano ang pagdebosyon sa mga santo Yes. o santas ni Diyos. Opo. Mons, bago po dyan sa kung paano tatatanuson iyan ng mga pag-devotion na iyan, nadagong ko po sa imo kasabago ang term na dogmatic, di ba? Dogmatic sa satuyang Yun. sa katolikong simbahan. Siyempre, ang primerong hapot ka inikan, lalo na baga, so, with due respect po sa ibang mga reliyon, ang pirming hapot baga ka, nata nga yata, nagpapangaji nga kamo dyan sa mga santong iyan, di man nga ang nakasurat nga sa Biblia. Ano po ang paliwanag po ka nga sa tuyang simbahan tabi, Monsignor Grace? Okay, magayunon na hapot iyan. Bako mang gabos na laog kan sa tuyang pagtubod nakasurat sa Biblia. Aha. Igwa kita ning duwang sources, duwang ginigikanan kan pagbuhay ta sa pagtubod. Opo. Inaapod ta ang banal na kasuratan na iyan, ang mga nakasurat yan sa Biblia. Yes. Asin yes. itong banal na Mm. tradisyon, sacred tradition. Aha. Aha. Tamala sabi nga ni sa tuya ni San Juan na kung isusurat sana ang gabos na sinabi ng mahal na Diyos, sinabi ni Kristong kagurangnan yan sa librong iyan, daining libro na pwede Yes. maka-accommodate kang gabos na. Dakulon pala. Kaya parte kan sa tuyang pagbuhay sa pagtubod, Oo. ining banal na kinaugalian, sacred tradition, Yes. na kita girumdom kan memorya kan mga tugang nyato Mm. na
naging ehemplo sa Mm. pagsunod sa buhay ni Jesus na Oo. kagurangnan. Oh, Kaya okay. minsan sinabi mo nga ni, na di man yan nakasurat sa Biblia, Oo. specificamente, alagad igwa nakatukduan ang satuyang simbahan. Manungod Mhm. kaini dahil kan satuyang marayrahay na pinuknan Opo. na puong pa kaidto midbidta itong mga Mm. tao na namuhay na banal Aha. asin buot niya itong pangarugan sa pagkabuhay mo. Iyo. In other words, Mm. ang buhay ninda nagpapatutuo sa tuya na Mm. bakong imposible ang pagsunod kay Kristong kagurangnan. Opo. Iyan ang buhay kan santo. Dahil masabing difícil, imposible man na sunodon ang mga katugunan, ang mga katukduan ni Jesus. Mhm. Dahil Mm. na siya Diyos, kita tawo sa na, kaya di pwede. Aha. Alagad, may mga nagpapatutuo sa tuya na pwede. Iyan ang mga santos asin santas. Ayun. Nabuotang mamitian. Oh. Kaya, Mm. yan, idedagdag ko na ito, digdi sa kasimbagan na ini, na Opo. dapat mahiling niya to kung ano ang dapat ang kuriran, Yes. kung ano ang dapat Yes. niya tong patamaon. Yes. Dahil Yes. sa- Oo. Kulpihon na sala Mhm. na nahihiling kita sa pagdebosyon. Mhm. Sige daw Ang tabi mo enot sa no. na bagay, Opo. Go ahead po, ma'am. pinapagirumdum sa tuya na ang pagtubod din sarong Kristiyano arog sa tuya Yeah. dapat inaapod na Christocentric. Aha. Nakasentro, Mm. nakatutok sa nakikristong kagurangnan. Mhm. Mhm. Kaya ang debosyon kan Katoliko sa mga santos dapat tayo makaulang digdi. Dapat tayo maging sagabal na ang satuyang bilog na pagsamba, ang satuyang adorasyon maapektaran dahil ang Ayun. mahal na Diyos ang pinagsasamba, ang mahal na Diyos ang Oho. pinag-aadorar. Mhm. Ano Mhm. ang mga santong ini Oo. nagtatabang sa tuya na makapagsamba ning tama, tangani ang balaog kan Mm. sa tuyang pagtubod Mm. makaabot sa tuya. Yan Yes. inaapod na Christocentricity. Opo. At Mm. ining Christocentricity ini Mm. na sa tuyang na elemento kan sa tong pagtubod nahihiling sa mga external Aha. na ano niya to Mm. pagpahayag kang pagtubod asin Mm. pagsamba. Yes, yes. Halimbawa sa mga lugar na pinagsasambahan, Opo. siring kang simbahan, siring kang kapilya o Iyan. inapod ermita Mhm. o ano man ang mga altar sa harong. Oho. Mm. Nahihiling ang Christocentricity Mm. ini. Mm. Bako ang iba pano ki santo, pano ki bulto, alagad kai minimidbid to kagurang na dapat sambahon, Yes. dapat adoraran. Yes. Ang santo Mm. na pwedeng sambahon, Opo. ang santo na pwedeng pag-adoraran. Iyan. Dahil para sa mahal na Diyos. Kaya Mhm. ini ang dapat niya itong patamaon Opo. na ining mga santong ini kung minsan pigpipirita magibok yung mga magic, Mhm. Mhm. magibok yung mga milagro. Mhm. Mhm. Ang mga santo dahil nakakagibok yung milagro. Si Jesus ang nagigibo kaayan, ginagamit ang santo na maging instrumento. Mhm. Mhm. Very clear kayo Yeah. may magayunon na pahayag kayo ni dyan sa Acts of the Apostles. Mhm. Gibok ang mga apostoles. Opo. Chapter 3, verses 1 to 10. Aha. Tarong aldaw, si San Pedro o si Simon Pedro, kay ribanan si Juan, naglakaw pa siring sa templo. Asin pagabot ninda sa templo, yaon duman itong lalaking lumpo. Mhm. Ever Mhm. since yaon iyan, araw Opo. aldaw yaon sa trangkahan kan templo. Aha. Aha. Nagkahagad ning Mhm. asin pag-abot kan duwa, Simon Pedro asin si Juan, Aha. ang lalaking lumpong ini naghagad kilimos. Mhm. Magayunon ang simbag ni Pedro. Aha. Dahil taday man sinagdarang kwarta, dahi man talagang kwarta. Ano ang sinabi ni Pedro? Mhm. Sabi niya, silver and gold I have none. Dahil Aha. kaya akong Bulawan. Mhm. Yaman. daing kwarta. Aha. Daing bulawan, Mm. daing silver. Mhm. Silver and gold I have none.
But in the name of Jesus of Nazareth, Iyon. rise up and walk. Mhm. Ang lumpong makilimos na ito, tuminindog, bako sa nang tuminindog, naglukso sa kaugmahan, Grabe, ano? as in, Mm. nagsunod na sa inda. Mm. Iyan ang milagro. Alagad ang milagrong ito nangyari Mm. dahil ta si Simon Pedro gamit-gamit niya ang ngaran ni Jesus Yes. kurangnan. Yes. Kaya na Yes. pwedeng gumibo ka ini. Oho. Opo. Digdi kita nasasalaon minsan. Mm. Tang paghuna ta, kung si Isay na paborito tang santo, ito ang kagibukan milagro. Iyan. Kaya ngunyan, Mm. dumana sa paghanga ta, nahalit Mm. sa dapat paghangaan, sa Mm. dapat sambahon. Opo. Yan ang dapat ang pakarhayon. Yes. Na ang Opo. gabos na biyaya, minagikan sa nakikristong Mm. kagurangan. Mm. Alagad, nagagamit ning mga instrumento. Ginagamit ning mga tao o Mm. ano pa man Mm. na instrumento tanganing makaabot sa to Opo. ang biyayan yan. Kaya iyo ini ang pagirumdum sa to. Na dapat Mm. ang sa tuyang debosyon sa santo kay makaulang kan tunay na pagsamba, kan tunay na adorasyon sa mahal na Diyos. Iyon. Kay puhan ta ang pagdebosyon. Alaga day dapat pagulangong kaini Mm. ang tunay na pagsamba. Kaya ngun minsan baga Aha. pinag-aakusar kita kambakong mga Katoliko manungod sa pagdebosyon na ini. Iyo baga. Dahil takon nasusobrahan. Nag-idolize nga ya kamo kay mga kung ano-ano. Yan. Mm. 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 So, dapat dahil hanggat makaulang sa tunay na pagsamba. Mm. Halimbawa, tarong ehemplo kan talang pagdebosyon. Yang baga, mga retrato man sana, mga Yes. kulto, o statwa kan mga santo. Oho. Kunyan, dahil ta hararom ang debosyon ta kung kisay na santo, Opo. ngunyan pinagugubingan ta kimahalo na mga tela. Mm. Oh. Ako man kitang maraot iyan. Yeah. Alaga ng maraot na itong kahoy na ito pinagugubingan mo regularly, pinagsasanglang kigubing, Mm. alaga, dahil ka nakapagubing kisarong dukhang huba dyan sa Yan. ito. Yes. Iyan ang salang debosyon. Mhm. Mhm. So, Mm. bulto, so estatwa, nin si Isay Manasanto, Mm. ni San Henry, ni Opo. San Crispin, Yes. pigparabaduan ta kimarahalon. Mhm. Alaga huni may squatter sa kataid na perming huba daing bado, Tama. kita na ang kibado. Tama. Iyan ang Mm. salang debosyon. Oh. Okay. Mons masya po tabi digdig. Sabi niya, Tabi. good afternoon po Monsignor Chris and Henry. Pwede po ma-explain kasi po baga ang mga simbahan, ang mga pangaral nakabase po sa mga saints. Pag fiesta, ang hiling ko po, pag fiesta, ang hiling ko po, nakakonsentrate ang tao duman sa santong ito. Pwede po matawanan po kami ning kaliwanagan kay ni Monsignor Chris. Okay. Mm. So, iyon na nga ni iyan ang sa kuyang pinapaliwanag mo niyan. Opo. Na naka-concentrate sa naduman sa tawong ito na naging santo. So may fiesta. Mhm. Kung may fiesta. Mhm. Dapat ba kung arog ka ang perming nagpapasalamat kita kay Jesus na kagurangnan Opo. sa tabang kam partikular na patron. Iyon. Iyan ang Oo. dapat na. Mm. Bako na Mm. fiesta ngayon ni San Mm. Isidro sa aga. Mm. Ang Mm. bilog tang atensyon, ang pagpasalamat pasiring kay San Isidro. Opo. Nalingwan si Jesus. Iyan ang salang debosyon. Mm. Kaya Iyo, Mons. magiginibo si San Isidro Oho. kung bako na waras ni Kristong kagurangnan. Yes. Ang kaligtasan Mhm. yatok gabos Mhm. itinausa na Oho. kay Kristo Mm. na mangyari para sa tuya. Dining santo na pwedeng magligtas sa tuya. Mhm. Gabos na santo ilinigtas ni Kristong kagurangnan. Opo. Kaya dapat gerong dumuntayan. Kaya Mhm. magayon itong obserbasyon Mhm. na kung fiesta yaon sana nakakonsentrate so atensyon dumang konsisay na patron. Mhm. Nalingwan so inspirasyon kang patron na iyan Opo. na naghimo sa iyang maging santo. Mhm. Na dahing iba si Jesus na kagurangnan. Opo. Okay. Tandaan niya to Mhm. na si Jesus ang dalan, ang katotohan, Mm. ang buhay. Kaya Mm. dahil nanganapong kita yaon sa iya. Yes. Opo. Dahil ang mga santong ini nakamidbit na si Jesus ang dalan, Mhm. ang katotohan, ang buhay. Kaya
naging magayon so sa indang buhay. Mhm. Nagadanas sila na talagang maging aarugan. Opo. Kaya sinda mga beneficiary Mhm. kang pagka-disipulo kay Kristo kagurangan. Dapat day matahuban. Mhm. So tunay na maestro, so tunay na kagurangan. Yes. Ayo si Kristo. Yes, So, opo. iyan ang mga inaayos na sa pagdebosyon. Mhm. As in, ina-address ka ining pagayon na ining dogmatic constitution. Yeah, Ah, yeah. na naaputang Lumen Gentium. Lumen Gentium, tataramo na Latin. Oho. Na ang buong sabihin, ilaw sa kinakban, ilaw sa katawang. Kaya ngunyan, liniliwanagang kita, Oho. tangan mahiling ta ang kagayunan ang pagdebosyon sa santo. Opo. Mons, may sarap patabing texting day. Sabi kan texter ta, Hen, Monsignor Chris, may tatchar ba ka? May tatchara? Tatchar. May tatchar da. May tatchar po baga sa to, an ibang relihiyon. Takita da po, pigluluhudan ta an mga ribulto. Garo, pwede tanang i-connect tabi ni Monsignor Chris sa to yung next topic na about authentic cult or devotion, ano, ining sayang hapot. Sabi niya, may tatchar baga po sa tuya, kan ibang relihiyon, na pigluluhudan ta da po an mga ribulto. Ano po, tabi, Mons, ang clarificatory explanation kayan, Monsignor Gray? Okay. Dahil mang kimaraot ang pagluhod. Dahil taang pagluhod, akto ning pagalang. Okay. Okay? Alagad kung ika nagluhod, nagsamba sa santong iyan ang sala. Okay. Halimbawa, tawang ko kamong ehemplo. O ang Santo Papa. Gulpyo ang nagbibisa sa Santo Papa na nakaluhod. Yes, yes. O, tarong-tawong buhayan. Tarong-tawong naglalakaw-lakaw sa daga arog sa tuya. Alagad, pinagluhudan ta nagbisa. Alagad, bako man ito nagbisa dyan, nakaluhod na bilog na oras, tayaon nagsasamba sa Santo Papa. Pagpahayag sanakan sa iyang pagalang. Okay yan. Bastang di kita magsamba sa Santo. Kaya talagang tatatsaran kita. Yes. Kunyaon na sang kita nakaluhod. Yes. Nagahagad kita kantabang ni San Judas na itao sa tuya. Dahing tabang na itatao sa to, ang tabang hali sa na Jesus sa paagi ni San Judas na ipinapamibi man kita tanganing mapasatuya ang biyaya na sa tuyang kaibigan. Opo. Mons, paano ta po Everything comes from Jesus. Yes, yes, okay. Paano ta po ma-differentiate kung na ang sa tuyang gigibuhon, parte kang devotion o baka makosarang kita kang pig-apod na may mga cult, partida nga kang kulto yan o is that an authentic cult that could be at na pwedeng i-attribute po sa tamang pagdi-devotion tabi, Monsignor Grace? Okay. Iyan talagang pagdebosyon, talagang kulto iyan. I see. Alagad napaparaot niya to kung daita ikinakaag sa tamang lugar ang pagdebosyon. I see. Halimbawa, Okay. okay, may mga tawong siring kainim. Masimba. At ngani tarde na duman sa misa, alaga daipa mina sibot na makapartisipar tulo sa misa. Tamahapit mo na duman sa bulto na paborito niya. Nagkapirang minutos pa duman. Arin ang importante. So mga di ka duman sa atubangan ni San Isidro, umaghampang ka na sa altar, magsilibra kang pinakahalangkaw na sakripisyo o dulot kan sa tong pagtubod na iyan Eucharistia. Ayo. So iyan ang mga dapat niya itong pakarhayon. Patong maraot ang pagdebosyon, in pag-encourage kita kaining Lumen Gentium. Ikaagsa na sa tamang lugar. So, ano ang mga dapat na pagmidbid sa mga santo tanganing mapatamaan sa tuyang sa tuyang debosyon? Yes, yes. Ang pag-arog kan sa indang marayrahay na ehemplo. Ayun. Tama pala ang sinabi ko sa bago mo. Ang lalaking ang babaeng nag-arog kan mga ehemplo ni Kristong kagurangnan. Kaya ngunyan, sabot man sa to, na kung sinda nakaarog kayan, maaarog taman. Okay? So, ang ikadua, na kaya day kitang nakikisumaro sa ida. Opo. Iyon, inaakudan ta, kaya nagtataram kita ngaya, San Roque, ipamibi mo kami.
Iyon, Okay. iyon. Oh. Isumaro. Okay. Daiman baga kita nagtataram na San Roque tawan ini sa kuya. Tama. Daiman iyan pwedeng itaon ni San Roque. Oo. Kami. Iyon pigtataram ba. Kung ano man iyan, itataon ni Jesus na kagurangnan sa tuya sa tabang kan santong pinagdidi. Iyon. Sa tabang ni San Roque, sa tabang ni San Gas. Asin, ang pamibing iya na dayaday, Opo. iyo an ilog kan sa tuyang kamautan na mangyari lugod kung ano man ang magpapakarhay kan sa tuyang buhay. Yes. Kaya yes. ang pagdebosyon sa sa santo magayunon na practice kan sa tuyang simbahan. Sa ibang mga kultura, ibang mga relihiyon. Opo. Sa indang ginigirumdom ang sa indang mga ninuno. Na sinda nagtutubod na nakakatabang sa inda. Iyo mananggad, iyo mananggad. Precisamente iyo ini. Oo. Ang mga Inche, ang mga Iyo. Vietnamese. Tama, ang Mons. reverensya sa indang mga ninuno. Oho. Malangani, Mons. Naka-attend ako baga kang yan na Chinese New Year. Kan mga Chinese. Ikaw sinagpig-apod na ancestral veneration. Si. Di ba? Ancestral veneration. Pigigibo ninda yan eh. Pagirumdum kan mga ninuno ninda na magtabang sa inda para sa intercession pasiring sa kagurangnan. Exactly. Ngunyan. Ito, pig-apod ninda ancestral veneration. Yes. Ito man yung ginigibuta, veneration of the saints. Okay. Oo. So, ang dyan, ining mga tawong ini na nagadana na inut na sa tuya, Opo. binibinerar niya to. Dahil nahiling may konkretong ebidensya kung ano ang naging buhay niya. Yeah. Kaya, although gabos kita magiging santo, mauta iyang gabos kitang magiging santo. Pero ining mga santo na pinagdidibusyonan tangunyan, may mga partikular na bagay at kinakaputan kita na iyo ang eksklusibong karakter ng personang iyan. Kaya igwa kita ng mga proof, mga ebidensya na ang taong ini nabuhay na banal susog sa katukduan ni Jesus. I see. Kaya ini ang mga pigpupo nanta. Actually, sa mga masunod tang tema pag-adal, sasaroon ta kung sisay ang mga modelong ini sa pagsunod ni Kristong kagurangnan. Kaya yun ang satuyang buhay. Opo. Okay. So, mamidbidan ta itong inaapod tang lives of the saints. Yes. Opo. Nabako sa nang sabiyon tang ini, santo ngaya ini, santang ini. Sisay ang santong iyan, sisay ang santang ini. Maabot kita sa puntong iyan sa dalagan kan sa tuyang programa. Tanganing magkaigwa kita ni konkretong modelo kung paano sunodon si Jesus na kagurangnan. Okay. Mons, mayapot po digdi. Sabi kan sarang parada. Good afternoon, Tabihen and Monsignor Chris. Ihapot ko lang po kasi pigbe-bless baga iyan, pigbe-bless iyan na mga ribulto. Ang iba po, ang iba blessed, sabi niya. Made of wood and made of cement daw paminsan. Nata po ta kay puhan na i-bless iyan kumpara po sa dai. Ito po bako blessed. Dahil ito pwedeng gari maging inspirasyon ang ribulto kan sa tuya na mga pag-iriba sa pagtubod. Magayono naman na po. Kung itong dahil na bindisyonan na imahin, dahil maging obheto ng pagpagirumdum sa tuya kan debosyon, pwede tabi. Dahil ang mga obhetong iyan, ladawan, sabihin tang retrato, rebulto o estatwa. Mga representante sa naiyan kang pagkatawo kan santong sa tuyang ginigirumdum. Yes. Karuman sa naiyan, maglaog ka sa indong sala o kaya sa indong kwarto,
may retrato naman si Lolo, Aha, may retrato si Lola, may retrato si Tiya, gamo siya ang duman. Dahil taman sa nabinabasang-basang, dahil taman ang pikakawat-kawatan ng mga retratong iyan. Yes. Dahil iyan, representante kan mga tao na ginigiromdom ta. Di mas lalo na ini. So, Opo. retrato kan santo kan santa dahil ta rinirespeto ta dahil kan sa indang kabanalan. Kaya dahil pwedeng pagbasang-basang. Iyon. Kaya dahil kayan, utang pabindisyonan. Kung nadadara sa simbahan, napapabindisyon sa padi. Alagad kung dayang binditado, pwede mang giraray magamit iyan. Tasiring man sa naduman sa mga retratong ito, Yes. props, Opo. tangani na pagirumdumong kita na igwakan tawong ini kaitong panahon na nagsunod kay Jesus asin na nagmumuraway na sa kairiman. Yes. Iyan Opo. ang papel kan mga santo. Oo. Kaya kung may panahon ka mo, magayon na mapabindisyonan. Alagad, sabi ko nga ni, dahil nangahulugan na itong dahil na bindisyonan, wala na ngayon ining bisa ta, dahil man na bindisyonan. Ang importante na aramta na ining sa tuyang dinidibusyonan na santo, na muhay susog sa kabutan ni Jesus, asin ngunyan nagpapamipit para sa tuyang. Yes, opo, okay. Gusto ko ta mag-commercial ko gusto ko nang ilog ining sarong hapot magayon ang hapot niya. Sabi niya, Monsignor Chris, ay madali, saya na nga ni itulugod, madali lang ha. Ito, Monsignor Chris, Kuya Hen, pwede ba na ang devotion mo diretso na sa Amang Diyos, lalo na kay Jesus Christ? Daday na po mag-devotion sa mga santo asin santa na pinagbimidbidkan sa tuyang simbahan. Monsignor Chris. Pwedeng-pwede tabi. Iyon. Kundi ini pagpapasil sa nasatuya. Bilang mga tao, kita baga minataram na tabangin naman niya ako kuya ang pasiring dyan. O kaya tuwangiman ako kaini. Iyuman sana ang pigahagad ka sa santo. Kaya kung pusog sa pagtubod, hinahagad mo ang gabos direktamente sa satuyang ama sa ngaran ni Kristong kagurangnan. Precisamente, iyan ang purong pagtubod. Kundi yaon igwa kita ng mga inspirasyon na pwedeng magtabang sa tuya. Kaya hinahagad ta sa indang intersesyon. Kung dakol na naghahagad kang biyayang ini para sa tuya, di mas facile para sa tuya na makuha iyan. Yes. Kaya pwede itong hapot na ito na direktamente kung daina mag-agidik. Opo. Iyan ang sinasabi ko kasubago na communion with saints na kita nakikisumaro sa inyo. Bako ka dai wawaras kan Diyos an anuman na biyaya kung dai hagad kitabang sa santo. Bako tabi iyan. Yeah. Kaya direktamente makakahagad kita sa mahal na Diyos. Alagad sabi ko, nakakatabang kung may nagtatabang sa tuya na maghagad kan anuman na bagay ikan sa kagurang. Yes. Okay. Ano ba pong mga kahapotan nindo po na iba pang mga dapat ning paghurunan po ni Monsignor Chris kunya na hapon? Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas, alas 3:45 na po nin hapon. An oras hatod sa Indokang. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way.
Latissimus Piamon. Piamont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. AHAP is school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piamon, education cannot wait. So welcome to Piamon. Let's go holistic. Let's go Piamon. Contact us at Piamon Facebook page and at 0918-935-5105. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang big Milo Paxi Grocery Card! Basa mo! Naka-score ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistencia nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual
professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Sige, balik kita sa programa. Uni may hapot padigdi. Monsignor Chris, tabi. Opo, sabi kan texter ta, nata po ang mga simbahan ta, pigpapangaran sa mga santo. Asin, ano po ang basihan kang fiesta sa inda? So, nata pigpapangaran sa mga santos. Amen. Tanganing agadon kapit. Ang tapang nakitaman naun ay nabanal. Opo. Nangani gabos kita darawon kay. Kaya dapat sa tuya, mamit ng tanang ganay kan sa tuyang faith Iyo. Kaya yan, ang pagsilikar kayan, kadaklan, kanto, kanta, ang silikar, ang pagsilikar. I see. Kadaklan, na all, kung sa mga sa dating sa indang proklamasyon. Pero ang kadaklan niya, Diyos, nata, mabako ng pagkamundag. Dahil mga mga tawong karyuan. Opo. Mga tawo man ang parakasan. Oho. Sa dalagang kahon, naligdan subay na magkasan, nagadan kanal, na supagadan. Ayun. Iwasan ng persona, ansin, pagkamon, kagadan, ansin, Oho. Iwasan na, Santa Maria, Arnya, pagkamon, Karaga. Ayun. Yes. If yung mananggad September, yung mananggad. Number 8. Yes. Yes. Ang pagsakit sa langit ay nagadan arong sa kasalan. Pagkatapos sakat siya sa langit. Ascension. I see. Opo. Ang ikaduhang person, San Juan Bautista. Okay. Pinagsilitartaan sa iyang pagkasta sa tabako. Iyo. Kasi iyang pagkagadan, san baga siya, Iyo po. bigapot ng kasyon, fiesta na. I see. Okay. Opo. O ni Mon, saro na lang ta. Kapos kita sa oras. So, thank you po ha sa mga nagpartisipar ngo niya na hapon. Sabi niya, pwede po maaraman kung parariho ang naitabangkan mga santo. Nga tapuan mga Filipinong santo, daita masyadong pig-uurog, parariho kan mga apostoles. Monsignor Chris. Kayuno na hapot. Okay. So mamid biyan ta ang mga kategorya kan mga santo.
Oho. Asin girom dumon kabusin Mhm. nasambit ko Santa Oho. sa Nuwan daw. Mhm. Masunod mga apostol Yes. dapat makakonsider. Mhm. Okay? Apostoles na naging santo. Okay? Sa igwa baga ki apostol kay nakagraduate. Okay? Di nakatapos. So, di man ito pwedeng pagdebutan. Iyo po. Kaya nakagraduate. Oho. Oho. Okay? So, 12 sila, ali sila, 11 na lang. Oo. Hindi nagdagpas. Mhm. Kaya, masunod ka ang martires. Yes. Okay, magtunon. Magayon, iyo mananggad Mga martir. Ang mga santo tatabi mons na Pilipino, martir sa di ba? Mga martyrs. Tama? Oo. Yes. So, sa martir. Mm. Tulpihon iyan. Mm. Ngunyan, manungod ini duman sa or related sa hapon. Mhm. Kaya puha na, mamigbitan tayo. Sa diri, martir. Kaya, Yes. magayon itong hapon. Dapat special relation Mhm. kay Lorenzo Ruiz. Tagabi nun. Iyan. Pedro Oho. Calungsod na Yes. kapumanta dahil kita matabangan kanang mga martir. Kundi naso sa diri ta sa Tama. tuya, garong kadugo sa Mm. tuyang amin, sa tuyang kamid. Mm. Kaya sa tong Mm. dapat Mm. isa asin Oho. masunod naman dyan sa mga group itong mga tao na may sa pagsunod sa binihan asin ani sa rupang grupo Mhm. itong namuhay sa pag Christian virtue. Magayon pala na. Yeah. Mhm. Kaya Mhm. ang masunod ka ini magbuko kita nin sarong asang hiling Yes. ang gibu sa Miyerkules santo dyan sa aldaw na iyo. Mhm. Kaya kung nakaharanis. Yes, yes. Magayon mo sa no. So abangan po nindo yan ta sa Miyerkules sa mga masunod na mga aldaw, mga apostoles, mga martyrs. O da sa mga tao na nabuhay sa kabinian, sa pagsunod sa kabinian kan sa tuyang kagurangnan. And sa pang grupo, yun po ang mga nagpractice kan mga Christian virtues kan sa tuyang kagurangnan. Mag-abangan po nindo yan ha. Connect tamang tama so timing kan sarong hapot sa tuya na mga parantabay. Pasensya na po sa mga dayto nagkarakomodar na mga kahapotan. Siguro po sa maapod naman na Miyerkules, magantabay lang kamuta. I-text lang ninyo sa mga hapot sa kuyang cellphone. Asin po yan sa muya. Sisimbagan poan ni Monsignor Crispin Bernarte. Okay, Mons, parting words po sa mga viewers and listeners ta po kunya na pagkahapon. Salamat sa pag sa tabang kan mga santo katong magkaroon ang pagtumato kanan kana tabang kan santo. Diyos maray na hapon. Thank you. Mga tugang, Monsignor Crispin Bernarte ang sa tuya pong partner, asin po sa pangaran man kambilog na trupa digdi sa DCGB. Mabalik po kami sa masunod na Miyerkules, dakol kitang mga buhay nin santo na pag-i-restore, ang mga apostoles sa maabot pong mga aldaw sa DCGB. Kami po ni Monsignor Cruz nagsasabing, takaw, maghiras. Salamat po. Goodbye. Iyan ang programa Lakaw Maghiras. Abangan giraray sa maabot na Miyerkules. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhinang sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio.